Nunarsuarmioqatigiit nukingornutassianngortitsisoqaraangat tassa imatut isumaqarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu manna kulturikkut nuna ima pingaaruteqartigisimavoq allaat kingornutassiaqarfittut allattorsimaffimminnut ilineqarluni. Tassa imaappoq nunarsuarmioqatigiinnut tamanut pingaaruteqartuuvoq. Aasivissuini pisat allattorsimaffimmut imatut ilanngunneqarpoq. Uagut ukiuni 4200-uni allaat 4500 tikillugit manna nuna atugarisimaarput piniarfittut. Inuit siulliit Saqqaq kulturi tamaanga peqqaaramilli tassa maaniittarsimapput. Taassumalu aamma kingorna Dorset kulturi aamma tamaaniittarsimallutik uagut kalaallisutaasakkagut tunit. Kisianni aamma uagut nammineq siuaagut Thule kulturi manna nuna atortarnikuugaat tamannalu suli takussutissaqarpoq erseqqaarissorujussuarnik. Aasivissuit eqqarsaatigiinnarlugu takussutissat erseqqaarissut suli takussaapput. Kisianni aamma nuna manna tamaat Aasivissuarninngaanniit tassa Immannalaaninngaanniit Sermersuarmut ingerlalluni aamma suli takussutissanik peqartorujussuuvoq. Kisianni aamma taannaannaanngilaq kisianni ullumikkut nuna atortarnera uagut kalaallit ukiuni 4200-ni tulli suli atoratsigu soorunami nutaatut massakkut ingerlagaluarluta kisianni nunap atortarnera suli taannaanani. Taava tassuma peqqutigivaa aamma allattorsimaffimmut ilanngunnitsigu.